I poko dia pasá e gobièrnu ofisialmente a otorgá e proyekto di Green Corridor na e kontratista kolombiano Odinsa. E promé trabounan ku nos lo kuminsá mira ta e asina yamá pre-work, ku lo komuniká e área di Barcadera ku e Green Corridor. Konstrukshon ta planeá pa kuminsá na 2014, tanten ku e kontratista ta finalisá e diseño kompleto di e proyekto miyonario aki. Nos ta papiando di un proyekto di 222 mion florin den full lifespan di proyekto. E ta bai kosta, nos a pone un plafondprijs di 130 mion rugele durante e konstrukshon. Anto, parti di mantenshon i finansiamentu ku ta bin kuné ta oumentá durante e aña. DW tin supervishon limitá di e Green Corridor ku riba aspekto di kalidat, pero mas ku esei mester mira ku ta trata aki di un proyekto úniko di tipo PPP, esta Private Public Partnership. Ademas di e proyekto di Green Corridor, e aserkamentu ta rekomendabel pa otro proyekto grandi manera e Ringweg 3, esta Watty Vos Boulevard. Nos a prepará Ringweg 3, ku e nòmber a kambia kaba di PPP Watty Vos Boulevard. Nos tin tur dokumentonan kla kaba pa e PPP destaho públiko. E aanbestedingsleidraad of tendering instructions a bini kla. I si tur kos ta ok, gobièrnu, konseho di minister aprob'é, e lo bai mand'é pa parlamento trat'é. Nos ta kalkulá si tur kos ta ok pa di dos mitar di novèmber di aña aki, nos lo por den parlamento pa defendé, presentá e proyekto aki. Pa ku ta aprobashon pa nos por inisiá e prosedura di destaho públiko.